Ini Nyanggong, suasananya hujan guys, tapi alhamdulillah udah poin 4. Ini yang gede-gede di sini, yang 2 di sana belum diambil. Nanti setelah hujan reda bulannya baru diambil. Dan ini masih berlanjut guys untuk berburunya. Oh, ini perburuan biawak di tengah kota Jakarta ini. Terima kasih sudah menyaksikan video ini. Jangan lupa di like dan subscribe ya.